Jangan lari. Turun. Ya, siap-siap. Siap-siap. Pas keluar. Berapa orang? Anapan. Lepas, lepas. Upacara pelepasan jenazah Insinyur Ida Cokorda Gedemura, mantan Ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Kelungkung dimulai. Komandan upacara menyiapkan seluruh pasukan. Latihan semuanya. Ya! Gerak! Inspektur upacara Ketua DPD Partai Golkar Provinsi Bali, Bapak Dr. Inyoman Sugawokori, mengambil tempat yang sudah disiapkan. Laporan Komandan Upacara kepada Inspektur Upacara. Lapor, upacara pelepasan jenazah almarhum Ido Cokordo Gedemura, mantan Ketua DPD Golkar Kabupaten Kelungkung, segera siap dilaksanakan. Silakan. Lanjutkan. Penghormatan kepada jenazah Insinyur Ida Cokorda Gedemura dipimpin oleh Komandan Upacara. Kepada jenazah almarhum Ido Cokordo Gedemura, hormat! Gerak! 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 Laporan Komandan Upacara kepada Inspektur Upacara bahwa upacara telah selesai dilaksanakan. Lapor, upacara penghormatan kepada jenazah almarhum Ido Cokordo Gedemura telah selesai dilaksanakan. Bubarkan. Upacara selesai, pasukan dapat dibubarkan. Om Santi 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 Om. Penghormatan, pasukan ikut penghormatan jenazah. Ayo, jalan.
Ada wadah, Cok. Jepun ada wadah, ikut.
Oh, belum live.
Iya, lawan.
Ayo, ayo.